Portapalazzo Portapalazzo Agno non manca tutte le parole Coac Rosnizio Don Crai Stanno da chiesa qua Polacca E stanno giorgianese di Shanghai Dalla vendra da vacca All'Nemac Piemonteis All'Apinela Fiat All'Ecurteis Turin Love Difference Alla de Piazze Belle Larghe L'Africa Ambrasa E tutti i continenti Portapalazzo Mi plaza che te chiero ad ora ad ora La carne ce pesa trapis La mercanzia bombis Portapalazzo Con guiglia da d'ora De mera londena E da sed'ora Agno Di Shanghai Arabica music Manici Sciucca Gni parla Meshca paura E noscialanza A tu vuocca risa Mettendo la valanza Nukina Lambajun Portapalazzo Agna Non manca qui parola Love Difference Non piangere Sono di casa qui polacchi E sono giargianesi di Shanghai In un ventre di vacca Non è solo piemontese Non ha più la Fiat È cortese Torino Ama le differenze A piazze belle larghe E l'Africa abbraccia E tutti i continenti Portapalazzo Portapalazzo Mia piazza che tamo col bilancino La vita qui si pesa a once La mercanzia a buon peso Portapalazzo Conchiglia di odori Di mari lontani E di sudori Agna nel cerpame di Shanghai Arabic music Palpeggia stoffe Ogni cadenza mescola Paure e nonchalanz A tu sorridente Mette nella bilancia Un chilo di lambacioni A tu sorridente Pregados A muciヤ Abpanna Il nostro pangale Aless Ontario Di Dio Nel Learning A troppo Il nostro Bsem Cal kitschi Pregados